Good morning, everyone. Daily Nagamese Bible reading, notun din laga swagat ase. Aji din 673. Aji laga povitro kitab puribole tu Jeremiah laga kitab, chapters 24 and 25. Jeremiah chapter 24. Fig guti laga duita tukuri. Utu Malik ami ke dikhaise, aru sabi, fig guti khan laga duita tukuri utu Malik laga mondir osor te rakhise. Babylon laga raja Nebuchadnezzar, Judah laga raja Jehoiakim laga chokra Jeconiah ke dhuri kene lui ja piche, aru Judah laga neta khan ke khuri mistiri khan aru loha mistiri khan logote Jerusalem pura aru taikhan ke Babylon te anise. Ekta tukuri te bishi bhal fig guti khan asile, matlab utu fig guti khan nisina ji puila pakise. Aru dusra tukuri te bishi bia fig guti khan asile, ji khabo napare, itu khan bishi bia asile. Itu piche utu Malik ami ke koise, "Apuni ki dikhi ase, Jeremiah?" Aru ami koise, "Fig guti khan, utu bhal fig guti khan bishi bhal, aru utu bia bishi bia, ji khabo napare, itu khan bishi bia ase." Utu Malik laga kotha ami osor te aru bi ahise, koi ase. Enika koise utu Malik, Israel laga Ishwar, itu bhal fig guti khan nisina, enika ami taikhan ke maribo, manibo, jun khan ke Judah pura dhuri kene lui jaise. Jun khan ke Judah pura dhuri kene lui jaise, jun khan ke ami itu jaga pura ulai kene Chaldea jati khan laga jaga te pataise, taikhan laga bhal nimite. Kile koile ami laga suku khan ami bhal nimite taikhan opor te rakhibo, aru ami taikhan ke aru bi itu jaga te anibo, aru ami taikhan ke banabo, aru taikhan ke niche natanibo, aru ami taikhan ke lagabo, aru taikhan ke chingi kene nauthabo. Aru ami taikhan ke, ami ke janibole ekta mon dibo. Titia ami ase utu Malik. Aru taikhan hobo ami laga manu khan. Aru ami hobo taikhan laga Ishwar. Kile koile taikhan laga pura mon pura taikhan ami osor te ahibo. Aru utu bia fig guti khan nisina, ji khabo napare, taikhan bishi bia ase. Ji hoile bi utu Malik enika koise, enika ami dibo Judah laga raja Zedekiah ke, aru tai laga neta khan ke, aru Jerusalem pura bachia ke, jun itu jaga te thakise, aru taikhan ke jun Egypt jaga te thaki ase. Aru ami taikhan ke taikhan laga jokhom nimite itu prithibi laga sob desh te hatai dibo. Ekta khen lagia aru ekta dimag khuta nimite, ekta jukai dia aru ekta gali pa sob jaga khan te, ji jaga te ami taikhan ke khetabo. Aru ami phatabo tao khabole napa aru bimar taikhan majo te jiman tok utu jaga taikhan ke nakhabo, ji ami taikhan ke aru taikhan baba khan ke dise. Jeremiah chapter 25. Uttar pura utu dusman. Utu kotha ji Jeremiah osor te Judah laga raja Josiah laga chokra Jehoiakim cholai thakia laga 4 sal te Judah laga sob manu khan nimite ahise, ji Babylon laga raja Nebuchadnezzar laga puila sal asile. Ji prophet Jeremiah Judah laga sob manu khan osor te janaise, aru Jerusalem te thakia khan sob osor te koise, Judah laga raja Amon laga chokra Josiah cholai thakia 13 sal pura, matlab aji tok ji din aru 20 sal ase, utu Malik laga kotha ami osor te ahise, aru ami apuni khan ke janaise, joldi uthi kene aru koi kene hoile bi apuni khan manya nai. Aru utu Malik apuni khan osor te tai laga sob nokor khan ke utu prophet khan ke pataise, joldi uthise aru taikhan ke pataise, hoile bi apuni khan hunia nai, hunibole kan bi dia nai. Taikhan koise, Itya apuni khan sob nijor bia rasta pura aru bi ghuribi, aru apuni khan laga bia kam khan pura, aru utu jaga te thakibi, je utu Malik apuni khan ke aru apuni khan laga baba khan ke hudai aru hudai nimite dise, aru dusra ishwar khan piche najabi, takhan nimite kam kuribole aru takhan ke puja kuribole, aru apuni khan laga hat khan laga kam khan pura ami ke khong hobo nadibi, aru ami apuni khan ke eku jokhom nakuribo. Titya bi apuni khan ami ke manya nai, utu Malik koise. Titya apuni khan laga nijor hat khan laga kam khan pura nijor jokhom nimite ami ke khong hobo dibo. Itu nimite sipoi khan laga utu Malik enika koise. Kele koile apuni khan ami laga kotha khan hunia nai. Sabi, ami pathabo aru uthar laga sob ghor manu khan ke lobo, utu Malik koise. Aru Babylon laga raja Nebuchadrezzar ami laga nokar ke aru takhan ke tate thakia khan ulta anibo, aru itu usor te thakia sob desh khan ulta, aru takhan ke pura khotom kuribo, aru takhan ke ekta asurit banabo, aru ekta chup, aru hodai nimite khali. Itu upor te ami lobo takhan pura khushi laga awaz, aru bhal lagia laga awaz, shadi kuribo mota laga awaz, aru shadi kuribo maiki laga awaz, khundia pathor khan laga awaz, aru candle laga ujala, aru itu pura jaga khali hobo, aru ekta asurit, aru itu desh khan Babylon laga raja nimite 70 sal kam kuribo. Aru enika hobo, jitia 70 sal pura hobo, titia ami Babylon laga raja ke anibo, aru utu desh ke utu Malik koise, takhan laga galti nimite aru Kaldia jati khan laga jaga ke, aru itu ke hodai nimite khali banabo. Aru ami utu jaga upor te ami laga sob khuta khan anibo, je ami itu ulta janaise, matlab sob je itu kitab te likhi ne ase, je Jeremiah utu sob desh khan ulta prophecy kurise. Kile koile bishi desh khan aru dangor raja khan bi takhan ke takhan nimite kam kuribo dibo, aru ami takhan ke takhan laga kam khan hisab te derabo, aru takhan laga nijor hat khan laga kam khan hisab te. Desh khan opor te Ishwar laga faisla. Kile koile Israel laga Ishwar, utu Malik ami ke enika koise, ami hat pura khung laga itu mudu cup lobi, aru utu sob desh khan ke, jun khan usor te ami apuni ke phatabo, itu khabo dibi. Aru takhan khabo, aru hilibo, aru bakala hobo. Utu dao nimite je ami takhan majo te phatabo. Titia ami utu cup, utu Malik laga hat pura luise, aru utu sob desh khan ke khabo dise, jun khan usor te utu Malik ami ke phataise. Matlab Jerusalem aru Judah laga utu town khan, aru tate laga raja khan, aru tate laga neta khan, takhan ke ekla banabole, ekta asurit, ekta chup, aru ekta gali, jinika itu aji ase. Egypt laga raja Pharaoh aru tai laga nokor khan, aru tai laga neta khan, aru tai laga sob manu khan, aru utu sob mila mili manu khan, aru Uz jaga laga sob raja khan, aru Philistine jati khan laga jaga te sob raja khan, aru Ashkelon, aru Gaza, aru Ekron, aru Ashdod te bachi kene thakia, Edom aru Moab aru Ammon laga bacha khan, aru Tyre laga sob raja khan, aru Sidon laga sob raja khan, aru samundar majo jaga khan laga raja khan, jun khan samundar par te ase. Dedan aru Tema aru Buz aru sob jun khan ekdom kinar khan te ase, aru Arabia laga sob raja khan, aru mela mili manu khan laga sob raja khan, jun khan balu bahar te thake, aru Zimri laga sob raja khan, aru Elam laga sob raja khan, aru Medes laga sob raja khan, aru Uthar laga sob raja khan, dur te aro osor te, ekjon dusra logote aro prithibi laga sob desh khan ji prithibi opor te ase, aro Shishak laga raja khan taikhan piche khabo. Etu nimite apuni taikhan ke kobi, enika koise sipoi khan laga utu Malik, Israel laga Ishwar, apuni khan khabi aro nisa lagibi aro vomit kuribi aro giribi aro ketia bi nauthibi, utu dao nimite ji ami apuni khan majo te phatabo. Aro enika hobo, taikhan apuni laga hat pura utu cup lui kene khabole manya nai koile, titia apuni taikhan ke kobi, sipoi khan laga utu Malik enika koise, apuni khan ji hoile bi khabi. Kele koile, lo, ami utu town opor te bia anibo lagise, ji jaga ke ami laga naam pura mathise. Aro apuni khan olop bi sajai na pai kene thakibo. Apuni khan sajai na pai kene thakibole nohoi. Kile koile ami prithibi te thakia khan sob opor te ekta dao nimite mathibo, sipoi khan laga utu Malik koise. Etu nimite apuni taikhan ulta etu sob kotha khan prophecy kuribi, aro taikhan ke kobi, utu Malik opor pura hala kuribo, aro tai laga pobitro thakia jaga pura tai laga kotha ulabo, tai jor pura tai laga thakia jaga opor te hala kuribo, tai ekta hala kuribo, taikhan nisina jun angur khan kuchai thake, prithibi te thakia sob opor te. Prithibi laga khotom tok ekta awaz ahibo, kile koile utu Malik laga ekta jhagara desh khan logote ase. Tai sob bongso logote morom kotha kobo, tai dibo taikhan ke jun khan bia ase, dao te, utu Malik koise. Sipoi khan laga utu Malik enika koise, sabi, bia desh pura desh tok ulai kene jabo, aro ekta dangor jor hawa pani prithibi laga kinar khan pura uthibo. Aro utu din te utu Malik pura murai dia prithibi laga ekta phini pura dusra phini tok hobo. Taikhan nimite mon dukh nakuribo, juma bi nakuribo, khobor bi nadibo, taikhan mati opor te paikhana nisina hobo. Hala kuribi, apuni khan khuti malik khan, aro kandibi, aro apuni khan jun laga balu khan te ghumabi. Apuni khan bhera chakuli khan laga malik, kile koile apuni khan pura murai dia aro apuni khan pura khitai dia laga din khan pura hoise, aro apuni khan ekta bhal borton nisina giribo. Aro khuti malik khan pulabole rasta nathakibo, bhera chakuli khan laga malik laga bi pulabole nai. Khuti malik khan laga kandia laga ekta awaz aro bhera chakuli khan laga malik laga ekta hala hunibo, kile koile utu Malik taikhan laga ghas thakia kheti bia kurise. Aro utu Malik laga bisi khung nimite shanti pura thakia khan ke kati kene giraise. Tai nijer lukai thakia kam charise. Bhag janwar nisina, kile koile taikhan laga jaga khali hoise, diktar dia laga khung nimite, aro tai laga bisi khung nimite. Ishwar para ashish kuribole dibo, jiman manu mon di kene huni loise. Aro Povitro Atma hi apni khan jivan te asurit kam hobole dibo. Ishwar sob manu ke ashirbad dibi. Jai Masih.